Evo me na Šalinačkom jezeru. Veštačko jezero nastalo eksploatacijom šljunka. Svaka voda koja ima pesak i šljunak na dnu je samim tim filtrirana. Ne znam da li kamera može da vidi, ali voda se parovidi. Ovo je najčistija voda u kojoj se redovno kupamo, ovdje dolazimo leti stalno. Evo ovdje budu suncobrani i peškiri, muzika, kafić, sve u fullu. Tako da slobodno dođete ovdje, Šalinačko jezero kod Smedereva. Da samo da kažem vezano za ovo jezero, kupačka sezona traje od 15. juna do 1. septembra. Tada su sva kupališta otvorena za posetioce. Sada nema infrastrukture, ali jezero kida. Evo ga, Šalinac, Shaolin Wu-Tang.